Bonjour, mésyé Sankara. Bonjour Jean-Claude, sa va bien ? Sa va, sa va. Bin, mèrsi ankor in foi par moi, la, konm mintnan nou lé a La Rényon, de fèr anou in ti pé listorik. Mé la, ma la pasians, mi rotourn ankor Île Maurice. Ah bon, ou vé pi alé laba ? Non, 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 non. Hein, non. La Rényon lé bien. La poin transpor, la poin isi, la poin laba. Épi pou soign aou, vo myé isi, si rien a fèr, vo myé La Rényon. La, ma lès marmay laba. Hein. Ah. La lé myé. Ah, dan lé o, dan zil lé o. Hein. É sa, La Saline. Ouais, ouais. Hein. É Maurice laba, le coronavirus, koman i lé laba ? Ou ki la véki laba pandan lontan, ou lé la dopi in moi a pé pré. Mé dopi lontan, ma la di sa. Hein. Kan ma la di, hein, ma la di, arèt 83 an pou la ras imèn, tout le moun i sa mor. Ma la di sa, ou té la avèk Jean-Claude. É na 5 an déza, donk i rès 77 an. Na 5 an déza, ma la di sa, 83 an. La, i arèt 78 an. L'an 3000, nora pi d'moun si la tèr. Hein. Parske si la tèr, hein, demoun la fini modi. Si vréman néna in Bondié anlèr la, kan li gèt demoun si la tèr, ou koné kosa li di ? Hein. Alé krévé, bann de modi. Parske demoun la fini modi si la tèr. Bon, mi koné pa si lé vré, mésyé Sankara, mé mi pans ke pétèt ke néna in ti vérité, puiske moin, ma resu dé astrolog sèt semèn, l'astrologie, hein, indien, et l'astrologie aussi, qui ne sont pas indiens, hein, l'astrologie, ben, des gens qui n'ont qu'une religion et qui disent que, eh ben, il y a la fin du monde qui est proche parce que Saturne est en mauvaise posture actuellement, Saturne avance doucement et donc tout ça influence sur la vie sur Terre. Et ben, peut-être que après la fin des dinosaures, il y aura la fin des mammifères comme nous. Kisa i koné, hein ? Mé sa, i sa arivé mèm, sa. Sa arivé mèm ? I sa arivé mèm, parske la 5 an, ma la di sa, ou la pa mèt si la télé. Non, mavé pèr, atansion, parske pèr demoun. Ou la fé pèr, atansion. Mé mèm la, demoun va di kèlkeshoz. Dakor, moin lété sa. Moin la rèspèk aou. Hein ? Mé mintnan, mi di aou, hein, konm la di 83 an, mintnan i rès 78 an, na 5 an, ma la di sa. Lavé poin ankor, hein. Hein. Lavé poin ankor coronavirus. Mintnan, sa la arivé dan la Sine mèm, parske rienk lé Sinoi é lé Zaponé ki adoré Bouddha. Bouddha lété le névièm inkarnasion de Vishnou. Vishnou si la tèr, Bouddha té prézèrvatèr. Son tan la fini. La, Kalki ariv si la tèr avèk son sheval blan. Hein ? Sé li ki lé prézèrvatèr. Sé in imaz, le sheval blan, hein, pou demoun, demoun la tann ri dé zot pos laba. La, hein, sé in imaz, demoun i pé di ninport koi. Ousa boug la aprann kékshoz, ousa boug la koné kékshoz. Mé dan lé sink relizion, tout sak mi koné, tout sak mi fé, demoun i koné pa. Moin, demoun i rod amoin partou kan i koné kisa mi lé. Hein ? Sé la zot i voi vréman, mi manti pa demoun. Mi boir pa okin alkol, mi boir pa la bièr, mi boir pa, mi fim pa sigarèt. É ou na 90 an bientô ? La, non, moin na 87 la. 87 la, dakor. Moin la ankor zèn, moin. Ou ankor zèn ? Moin la ankor zèn, moin. Moin na 87 an. Hein. Mé pou tout sak mi koné dan lé sink relizion, demoun i koné pa. Hein ? Sé la mi donn a konprann demoun. Si zot la bezoin kékshoz, bin, téléfone amoin. Zot va oir, pou tout sak mi koné, demoun lé kontan. Hein. Si in moun i boir, mi fé kékshoz, li arèt boir. Li fim, mi fé kékshoz, li arèt fimé. Hein. Hein ? Èske i pé di ou lé in devinèr ? Hein ? Ou lé pa in devinèr ? Moin la pa devinèr, moin, dan lé sink relizion, tout sak mi fé, tout sak mi koné, demoun i koné pa. Hein. Moin, tout sak i apèl la mazi noir, mi fé dopi lontan. Mé moin la rèspèkté la, ouais. Sink relizion. Moin la rèspèkté lé sink, hein, la loi des cinq pyramides. Oui, oui. Oser, vouloir, savoir et se taire. Parske kan ou lir sé mové liv la, demoun i di mové liv la. Demoun, ou la fine vi tout bann liv, bèl, bèl liv konmsa. Ah, ou na in valiz antié. Ouais. Ma la gard tout. Tout sort grosèr. Ouais, ma la pa ti fouy dedan, ma la gardé. Bin, ou la vi. Bin. Mé pou tout sak mi koné ladan, demoun i koné pa. Hein. Hein ? Sé sa mi di aou. Omoin ou i fé kékshoz. Parske kan ou fé kékshoz, kan ou i lir, sé normalman lé sink relizion, hein, ou i koné, i fo rèspèkté la loi dé kat piramid. Oser, vouloir, savoir et se taire. Parske dan se liv la, sé lé zié i lir. La boush i doi pa bouzé. Parske si la boush, ou la li kékshoz, ou la pa rèspèkté, ou devien fou, ou i pèrd la tèt, ou i disparèt. Ah. I fo rèspèkté tousala. Mé lontan, banna té apèl sa mové liv akoz de sa, alor ? Non, mové liv, parske lontan, lavé liv Ti Albèr, Gran Albèr. Ah. Mé lavé poin bann liv konm moin la, la. Ouais, ouais. Dopi lontan, banna sa la. Hein ? Pa liv konmsa, ou la vi. Ah, moin, la, sa. Ouais, demoun na poin sa isi. Mé ou na liv sur l'astrologie, sur les étoiles, tout sa, hein. Na tout. Tout. Hein, l'horoscope, d'après ou, l'horoscope, sé kékshoz ki lé vré, sa ? Hein ? L'horoscope lé vré, vréman, sa ? Kan banna tou lé matin, si Freedom i fé l'horoscope la, lé vré, sa ? Ben, la bonpé de shoz la, sé la, i fo savoir, hein. Oui. Parske omoin i koné d'apré out sign de nésans, d'apré la dat ou lé né, out sign, pou port bonèr, ouais, fo konèt. Fo oir la fanm ki va avèk ou. Le sign. Ah, sé pou sa bann Zindien i fé l'astrologie avan de marié. Avan. Ah. Zanfan indien, ékout bien. Zanfan indien lé marié a laz de 5 an. Ah oui. Hein ? Omoin, kan zot i sra gran, la fé in liv i apèl le Kama Sutra. Ouais. Se Kama Sutra, sa, sé le liv de l'éducation sexuelle des enfants kan li sra gran. Mé kan li lé pti, li vien la marié ali 5 an, a laz de 5 an, in fiy, in garson, li atann kan zot sra gran. Koméla, se liv-la, ou koné kisa na le liv konmsa ? Hein ? Sé lé katolik, sé le frèr, le prèt nana sa. Akoz li na sa, li ? Li nana sa, atann mi di aou. Hein ? Li a, la sienn li nana la. Hein ? Li apèl pa le Kama Sutra, li. Hein ? La sienn li apèl le liv de 32 pozision de lamour. Mé li na pa bezoin sa, mésyé Sangara, mé li lé pa marié, ékout amoin, li lé pa marié. Mé pétèt lé pa tout prèt kan mèm, hein ? Mé non, tout prèt lé parèy, li lé pa marié. Ah bon ? Mé solman, ou koné kosa i fé ? Hein ? Kan lé fanm i vien kominié, ouais, lé fanm i oi pa li. Sé li ki oi lé fanm. Alor, si sa, la fanm la i plé ali la, kan lot la fine di tout sé péshé, ou la fé, la li di aou, ou la fé bonpé de péshé, i fo vni a la kur pou soign aou, pou fé kékshoz pou tir tout péshé. Kan ou i ariv laba, la li va donn aou se liv la pou lir, lé 32 pozision de lamour. Sé la ou i lir sa, ou i rogard sa, apré li sava tir out péshé. Avèk son mésyé Sangara, pa tout talèr. Oui. Ah si, pétèt néna kèlk prèt évantièlman, lé konmsa, puiske, non, hein, mé demoun la rakont amoin tout sa la. Laktialité la fé ke sak ou di lé pa vantèr. Mé bon, kan mèm, néna dé prèt lé bon. Non, sa lé vré. Sa lé vré, solman tout demoun la di pa rien si li va modi anou. Hein. Di pa rien si li va modi anou. Hein. Di pa rien si li va modi anou. Pèrsone i di pa rien si lé prèt. Li la pa marié, li la pa in fanm, li la pa rien, mé tout lé asé tous. Ah bon ? Voilà sak mi di. Hein. Demoun Sint-Sizane la rakont amoin, bann fanm Sint-Sizane. Ma la pi ariv Sint-Sizane, ma la parti Rolèv. Non, pa rienk Sint-Sizane, Sin-Dni, Sin-Benoi, Sint-André, Sin-Zozèf, Sin-Pièr, Zaviron, partou. Demoun i di pa rien si li la pèr. Hein. Atansion, va modi azot. Ouais. Hein. Voilà, mi ariv Sint-Sizane. Hein, mi sa Rolèv kontèr pou léléktrisité de La Rényon. Ah, ou té travay EDF avan ou ? Moin té travay an tan énèrzi éléktrik de La Rényon. Hein. Mi ariv laba, mi rouv laba, mi té rouvèr la kur, mi rant andan pou moin alé Rolèv kontèr. Kan mi rouv, mi antann skandal dan la fami. Non, mé di pa kèl ané, hein, na pa bezoin konèt. Non, mi di pa kèl ané, non. Skandal dan la fami. Ouais, ouais. La, mi rant, le pèr la pou dansé avèk relizièz dan son bra. La pou, é ke sa, le skandal dan la fami, pou dansé, pou anbrasé. Mi debout pou rogard azot, zot pa vi amoin. Kan li tourn la tèt, li vi amoin, li fé sign amoin, fé, alé, okip out zafèr. Rolèv out kontèr. Hein. La, ma la rolèv mon kontèr, ma la parti. O Por, parèy, bann fanm i rakont amoin kosa la ariv azot. Koman le kiré, sa. Mé donk, tout lé kiré, tout lé prèt, tout lé prèt indien, lé prèt machin, tout lé parèy. Mé non. Na pa rienk dan la réjion katolik, kan mèm, mésyé Sangara, vit fé, hein. Ékout amoin. Hein. Tout lé zot relizion. Hein. Tout prèt lé marié, na zot fanm, na zot zanfan, na dé, troi fanm, tout sa la. Hein. Parske lé fanm, sé Dié, Dié, sé Dié. Dié, sé lé fanm. Oui. Hein ? É li, li lé pa marié, li. Mé tout lé asé tous. Hein. Moin, mi manti pa, moin. Mi di la vérité, la pa pèrsone, li. Li la touzour manti dopi lontan. Apré, sé in moun konm lézot, in boug konm lézot. Ouais. Li na dé santiman, li na dé bezoin, hein. Donk, li lé in ti pé konm la kastr ali la. Sétadir, la mèt ali in sintir de chasteté, la di konmsa, i fo pa ou sa oir in fanm. Mé sirman, an dsou, li doi gardé. Mé i fo dir, sa, sé normal. Mé ant regardé é toushé, na in gran diférans. Ah bin, ou koné pa. Non. Ouais. Ou koné pa, moin. Bin, mé sé pou sa mi di aou sa. Hein. Ouais. La parol, sa sé la vérité ke mi di aou. Hein ? Mi manti pa, moin. Ou gard zanfan kèr lontan. Ouais. É sa donn, ou sa donn sa, ou sa kominié, ou sa konfésé, ou sa va pou donn aou losti. La, son dé doi, le pous, lindèks, i té ni losti, mèt si out boush, out lang. Zanfan kay mèt sa desou bous. La, mé sa va. Li donn aou losti. Pourtan, li di aou, Zézi la di aou, bivez ceci, manzé ceci, car ceci est mon corps. Bivez cela, car ceci est mon sang. Mé li donn pa ou le san, li donn pa ou, hein ? Hein. An parlan de san, hein, nou va pas a in ot sujé parske nou lé déza a prèsk 10 minit d'émision, nou la di konmsa, i fodra nou fé in pé pli rapidman. An parlan du san, hein, nou lavé diskité ant nou talèr an dizan ke, ou koné kan lé tamoul i marsh dan le fé, i koup kolé kabri, apré i fé le tour kabri avèk le tour du fé avèk le kabri. Ben, atann, mi di aou. Esplik amoin in ti kou. Ouais, mi esplik aou. Tout le moun i koné pa kosa i vé dir. Ou i voi ke i koup kabri la, le pov kabri i manz zèrb. Ouais. La, tout i trap kabri, i koup kabri, i koup kabri. Kali la pa koup kabri konmsa. Kali la koup kabri, lété dé démon, lavé la tèt kabri, le kor imin. Lété mor demoun. Sé sa li la koupé. Li lété koup mèm. Mé li lété koup, tout le san i tonm atèr. Bann démon i lèv mèm, i lèv mèm, i lèv mèm, i fini pa. Hein. Sé la apré, hein, la kréé, Ambigay la kréé Masanan Kali, la sort dan son troizièm èy, son fron. La, li la kréé Masanan Kali. Masanan Kali la ariv si la tèr avèk son kat bra. In bra, li la trap èk li, in bra dan son sab, dan son min. Apré, lé dé zot bra pou li trap le démon, pou koupé. Omoin, si le san i tonm, va tonm dan le kini, i tonm par tèr. Omoin, la poin pèrsone pou lévé. La, kan li koup, li mèt son bous dési la, le kou. Li souf dedan. Li té boir pa le san, li. Li souf dedan. Li rofoul tout le san dan le kor. Parske le san, kan i tonm atèr, lavé dot démon i lèv. Dot démon i lèv. Ah, dakor. A shak kou i tonm atèr, démon i lèv. Donk, la, li té mèt son bous si le kou. Li té souf dedan, li rofoul tout le san dan le kor. Li fé sèk. Li zèt laba. Li koup, li fé sèk, li zèt laba. Voilà. Li té boir pa, li. Tout le moun i di Kali boir le san. Kali la pa boir le san, li. Li té souf. Li fé sèk. Tout le san pou sorti, konmsa. Si néna in gout va tonbé, va tonm dan le kini, tonm par tèr. In kini, sé koi ? In kini, sé in pla, in gran pla. Ah, dakor, mé bon. Li té mèt dan son min, omoin i tonm ladan, i tonm par tèr. Ah, dakor. Voilà tout sa la, koman i lé. Ouais, ouais. Ouais, mi esplik aou bien, mi esplik koman moun i konpran. Dan lé sink relizion, tout sak mi koné, tout sak mi fé, pèrsone i koné pa. Mi fé dé shoz pou rann demoun sèrvis dan la vi. Ouais. Ben, moin lé kontan si zot i vé aprann dé shoz, zot téléfone amoin, zot va voir, moin la pa manti demoun. Demoun téléfone amoin partou. Laba, la Guadeloupe, la Martinique, oui, téléfone amoin. Hein ? L'Algérie, demoun i téléfone amoin. La Frans, demoun téléfone amoin. Hein ? L'Allemagne, l'Espagne, sa, partou i téléfone amoin. Mi fé kèlkeshoz, zot, pou zot, zot i gingn zot travay, zot i gingn zot kaz, zot lé kontan. Wa ? Donk, i pé pa apèl aou in devinèr ? Non, moin la pa devinèr, moin la pa konm bann devinèr, i bèz larzan demoun par 700, 800 éro. Hein. La, i pran in sitron, hein, i mark in afèr dési, in saklon. I donn aou, mèt sa dan out pos, sa la shans, sa la shans, sa la shans. Mé si ou gingn pa in mèrd, kosa ou sa fé ali ? Li, la, li sa rann aou out larzan, li la pa pou rann aou out larzan. Bann Maoré, parèy. Wa ? I fé dé shoz plin. Omoin, i pèy pa 1500, 2000. I anvoy larzan dan son péi pou fé la kaz pou li. Wa ? I donn aou in braslé fé avèk, liann i fé korbèy pou mèt dan out bra. Ah. I donn aou in sashé, plin bann ti papié anroulé avèk dé fil zone, dé fil rouz, dé fil tout sort koulèr. Hein ? Mé li donn aou in sashé, na rienk sa mèm dedan. Mèt sa dan out kaz, sa la shans, sa la shans, tous pa sa. Mé si i marsh pa, kosa ou fé ? La, li sa rann aou son larzan par 2000, 3000, ou la, li la pran ou la. Mé li fine gaspiyé, toi, antretan. Hein ? Hein ? Ah, ben, hein ? Ah, li fine gaspiyé, li pi rann aou. Ah, ou la pa pou, ou la pi pou rann aou. Ben voilà. Hein ? Ah, moin, mi fé kèlkeshoz pou demoun, demoun mèm i anvoy 200 éro pou moin. Wa ? Demoun, mi fé demoun pou an Frans. Demoun an Frans i anvoy 200 éro à l'Union Bank, à l'île Maurice pou moin. Ah bon ? Ouais. Ah, dakor. Voilà koman sa. Alor, an parlan de Maurice, donk ou retourn pi, ou rès La Rényon ? La, mi sa arèt La Rényon, moin. Sa arèt La Rényon, mé demoun sa apèl aou bonpé La Rényon, la. Hein ? Demoun sa apèl aou bonpé, la. Ah ben, zot i apèl amoin. Eh, out niméro la shanzé, di pa nout niméro, parske apré tout demoun i apèl amoin. Ben, mon niméro, sé 06 93, hein ? Oui. 63 98 22. Dakor. Ou néna in bone mémoir, ou, hein, pou 87 an, hein ? Apré, moin néna in ot niméro, se niméro-la, sa mi téléfone laba, l'île Maurice. Oui. Sèt-la, sé 00230 40 98 27. Dakor. 40, non, lé pa bon, i mank in not la. 40 59 27. Voilà. 40 59 27. Lé bon. Voilà. Dakor, alor, lé bon, hein. Donk, le promié niméro, lé bon, si in moun i vé apèl aou. Ouais. Hein, parske néna bonpé moun i apèl amoin, é défoi, ma pa le tan réponn. Ouais, é kan i apèl amoin, ma la poin le niméro. Donk, konm in ot niméro, la, ki fé in ti tan midi, mé sinon, défoi, ma la an réunion, donk, sé pou sa mi di aou. Rod niméro sa. Marine Le Pen. Ou vé oir madam Marine Le Pen ? Mi vé oir ali, mi vé fé kèlkeshoz, omoin li ariv anlèr. Ah bon ? Mé moin, la pa son niméro, moin. Pèrsone i gingn bat ali. Hein. Ouais. Moin, mi néna niméro bann demoun i koné ali, bann demoun i travay pou li, bann demoun i organiz son bann rankont, mé ma pa son niméro, moin, sa la pa donn amoin son niméro kanmèm. Bin, mi koné pa, moin. Hein. Sé, bin, sa. Parske moin lété laba, moin la koni son papa. Laba an Frans, ma koni son papa, ma la koni ali, mé ma la zamé avoir zot niméro. Lé bon, alor. Ouais. Dakor. Lé bon. Omoin, mi sra kontan. Hein. Ouais. Lé bon. Rogard la. Sèt fanm la. Pou tout sak ma la fé pou li. Di pa le non, hein. Di pa le non. Ziska zordi, mi gingn pa rien avèk li. Hein. Mi gingn pa, mi sa rod ali. Ouais. Mi gingn pa tout sa, pèrsone i gingn pa. Banna i mark mon non, mon prénon, mon niméro. Kan li va arivé, va donn aou, ou va konvok aou, ou va vni. Kan ou vien out do, sa va, zot trap papié la, déshir, fout dan la poubèl. Ah bon ? Zot na rien, mé oui, le moun na rien a fout sa. Hein. Sé pou sa mi di aou. Bin, si mi vé fé kèlkeshoz, oir tout sé jan la, zot i pèrd zot plas travay. Hein. Pou tout sak mi gingn fé dan lé sink relizion. Ou gingn fé le bien, ou gingn fé le mal osi, ou alor ? Bin, mi fé le B é mi fé le M. Ah bon ? Lé dé. Ou fé lé dé ? Ouais. Hein. Omoin, le moun i rèspèk amoin. Hein. Ouais. Ah, mé la, ou fine arivé, ou pé pi fé le M, ou la ? Hein ? Ou gingn pi, ou fé pi le M, ou, ah, la, ou fine arivé, ou fé le B solman. Le mal ou le bien ? Mi fé lé dé. Fé lé dé ? Ouais. Ah bon ? Ouais, demoun, omoin, demoun i rèspèk amoin. Hein. Mé demoun i gingnra pa di li va bèz in boug konm moin. Ah bon ? Pou tout sak mi fé, li gingn pa. Hein. Li pé avoir in sab, in kouto, in révolvèr, ninport de koi. Néna in pé d'moun dan bann relizion tamoul isi La Rényon, hein, dé prèt tamoul, la, hein, kan défoi mi koz oubien mi antann parlé, la. Ouais. Ah, di, mésyé Sangara, kosa i koné ? Té ramas mantèr su Kanal Austral. Sa, i ramas pa mantèr Kanal Austral, la. Sangara Difé, i ramas pa mantèr si Kanal Austral, moin. Tout sak mi di, sé la vérité. Demoun i koné pa sak mi koné. Hein ? Si le boug la di aou konmsa, mi ramas mantèr la, di amoin son non, oubien li di son non. Ma fé kèlkeshoz, omoin, la fi, li va fini son ras. Ma alé, ma alé, mé li va alé avan moin. Ouais, ouais, ouais. Bin, ou sa pa, ou lé ankor jenn, ou di amoin. 87 an, ou lé ankor jenn. 87 an, mé ankor jenn. Ankor jenn. Ouais, mi boir pa okin alkol. Hein. Hein ? Mi boir pa la bièr, mi fim pa zamal, mi fim pa sigarèt. Fim pa sigarèt, mi fim pa la drog, mi fim pa rien. Ouais, ouais. Omoin, demoun i koné kisa mi lé. Lé bon alor, dakor. Lé bon, mésyé Sangara, mèrsi bien. Alé, bin, mèrsi ou mèm. Bone santé, bone shans, long vi aou. Lé bon, é pétèt la rotrouv moi proshin. Lé bon, dakor. Lé bon. Alé, bone santé, bone shans, long vi aou. Bone kontiniasion. É bone vi, bone santé, tout La Rényon. Tout La Rényon, oui. É tout lé jan dan le monn antié. Ouais, dan le monn antié. Voilà, mèrsi bien. Parske demoun i doi rèspé pou moin. Demoun va di, se boug la, i koné in bonpé zafèr. É sa, la moun i koné. La moun di, oh, bin, sa, mé pou sak i koné, demoun i koné pa. Lé bon. Ouais. Dakor, alor. Lé bon, mésyé Sangara. Alé, à bientôt. Demoun téléfone amoin dopi l'Alzéri, téléfone amoin. Hein. Dan Martinique, la Guadeloupe, téléfone amoin. Hein ? La Belgique, l'Allemagne, l'Espagne, demoun téléfone amoin. Bin, sa i donn aou konprann si vréman mi koné pa in mèrd la. Bin, voilà, la. Lé bon, alor. Ouais. Alé. Alé. À la semaine prochaine. Non, mois prochain. Mois prochain, nou va rotrouvé. Lé bon, dakor. Alé, à bientôt. Alé, bone shans aou, bone santé, bone shans, long vi aou. Mèrsi bien. Alé.